Tidur enak banget ah. Mumpung sore nih ah. Nungguin maghrib, gua mau ngabuburit dulu dah ah. Buset, ada culek. Buset, si Mayor apa? Gua curiga nih. Nggak ketahuan sama culek. Aman nih kayaknya nih. Enggak. Nah, ketahuan lu ya, nggak puasa lu. Ayo lu. Lihat leh, sampai kagak puasa sih. Parah lu, Yor. Udah tua nggak puasa. Gua bilangin bini lu. Gua bawa air buat cuci muka lah, panas bisa ini. Tuh kan, jadi seger muka gua. Apaan sih, Yor? Orang tadi lu gua liat lagi minum sih. Jangan rese lu, Lai. Bikin masalah aja lu sama gua. Gua bilangin lu. Lai, jangan, Lai. Lai, jangan, Lai. Jangan dibilangin, Lai. Bodoh, gua bilangin pokoknya sama bini lu. Buset deh, si culek main nabrak baik. John, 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 John. Si Mayor nggak puasa tuh. Bener ya, lu kagak puasa? Hah, lu. Bego lu. Gua kagak puasa lu. Lu kan satu geng sama gua. Kasih contoh yang bagus, buat geng kita juga bagus. Ah, lu. Ih, si Jono. Lu juga nggak puasa, Jun? Jangan suka ngalihin pembicaraan lu. Bisa banget lu ngalihin pembicaraan mulu lu. Kagak, Jun. Itu lu makan. Yor. Ini mah gua cuma nyobain doang, Yor. Biasanya gua beli di warung sebelah suka basi. Ini juga, Yor. Ntar mah gua buat buka puasa, Yor. Tapi gua boleh nyobain gak, Jun? Lu mau, Yor? Nih. Aku cobain dulu, Jun. Nggak basi, Jun. Nah, berarti pas, Yor. Kalau ini nggak basi mah buat gua ntar sore buka. Lai, lai, lai. Lu mau nggak, Lai? Enggak, John ah. Kan gua mah lagi puasa, John. Kagak abang apa, Lai, kalau cuma nyobain mah. Sini. Lai, sini enak bener nih. Kagak, John ah. Gak apa-apa kalau cuma nyobain mah, Lai. Iya, Lai. Udah sini lu. Ada apa sih, John, Yor? Ini, Bun, si Mayor, dua tua kagak puasa. Parah lu, Yor. Lu kan udah tua. Gua mau udah bilangin, Bun. Emang susah nih bocah diajarinnya. Semalam gua nggak sahur, Bud. Makanya sekarang gua nggak kuat. Tapi nggak begitu juga, Yor. Lu, Yor, dengerin nasihat Budi. Lu nggak puasa, John? Itu buktinya lu bawa gorengan. Bud, ini mau gua bawa gorengan buat ntar buka puasa. Gua mau nyobain doang. Berarti boleh dong gua nyobain. Lu mau, Bud? Ini makan. Boleh juga ya. Ayo. Lai, sini Lai, sama-sama Lai. Tenang aja, gua nggak bilangin bini lu ntar. Kok jadi begini sih? Banyakan yang kagak puasa sama yang puasa. Lah, ini kan kita satu geng. Ngapain sih lu ngomong begitu, ya, Yor? Iya bener, John. Soalnya enak begini, John. Gurih lagi, Lai. Mantep, Lai. Sini, Lai. Enak. Lu nggak puasa, Yor? Kagak, Bang Roy. Semalam gua kagak sahur. Yor, Yor. Lu pada puasa nggak lu? Saya mah puasa, Bang Roy. Gua lihat semua lu makan, cuma si Culai doang tuh yang kagak. Kalau nggak puasa, ngaku aja. Jangan nggak puasa ngaku puasa lu. Double lu dosanya. Iya, Bang Roy. Saya mah nggak puasa. Kalau saya jujur, Bang Roy, nggak puasa. Jadi dosa saya nggak double ya. Bener-bener lu pada. Nih dengerin nih, gua dapet WA dari Pak Ustadz. Gua bacain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang artinya, lu dengerin ya. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Ngerti gak lu pada? Ngerti, Bang Roy. Ngerti, Bang Roy. Ngerti, Bang Roy. Iya, Bang Roy. Malah ngeledek dia pada. Wah, emang pada kurang ajar lu ya. Cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Joker Creator Channel mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Mohon maaf lahir dan batin. Ini kagak ngomong. Iya. Action. Jangan rese lu, Lai. Min. Action. Jangan suka ngalihin pembicaraan lu. Bisa banget lu ngalihin pembicaraan mulu lu. Kagak, Jon. Itu lu makan. Eh, yo. Ini mah gua beli di warung depan. Karena alah. Action. Apa lupa? Tuhan Budi. Apaan sih, Jon? Berarti pas nih ntar bisa gua buat buka maghrib. Eh, buka maghrib, buka puasa. Eh, lu jadi gua lupa. Parah lu, Ron. Dua-dua lu. Semalam gua nggak sahur, Bud. Makanya sekarang gua nggak kuat. Buka. Aduh. Bud, ini mah gua bawa gorengan buat ntar buka puasa. Eh, salah gua ya. Kalau nggak puasa, ngaku aja. Jangan puasa bilang nggak puasa, elah. Action. Bener-bener lu pada ya. Denger ini, gue punya WA dari Pak Ustadz. Bener-bener lu pada. Nih denger ini, gue dapet WA dari Pak Ustadz. Gue bacain ya. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum syam kama kutiba alai Action. Kama kutiba ala yang artinya, lu dengerin ya. Lama amat.